Тахана пӀераскан де а долуш, хӀокху Элстинчу кешнашка зерате даьхкина ду вай. ХӀокху кешнийн хьарамехь ду-кх вай. Зерате кешнашка веана волу хӀара Хамзатов Муса кхетта суна, шен ненан а, гергарчеран а, ден а, массеран кешнаш тӀе хӀоьттина зерате веана ву-кх. Муса, де дика хуьлда. Дика хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи. Ва Ӏалайкум ассалам. Муса, тахана шун нана дӀакхелхина де тахана хилла элира-кх, ду элира-кх, хӀа? 81 год. 81 год. Дала декъала бойла кхош, валлахӀи. Амин, везан Дела. Дага а еана, и де дага а деана тахана, доккха хӀума ду-кх, хьайн нана йолчу зерате веана ву хьо, нана йолчу а, массо а вай беллачарна а тӀехӀуттуш зерате веана ву хьо. ХӀара кешнаш дас оцу дехьа, цуьнан ден каш ду. Вайн дас сих-сиха алара, хӀокху кешнашка дӀабоьхкина дукха эвлаяийн дакъа долуш нах бу олий. ТӀаккха кхузах иза ас суна чул дика кегийчарна а хуур ду, музга бохуш, вайн Ӏелам наха хьахош, дукха нахана вевзаш ву, Дала къайле тойойла цунна, Дала даржехь лакха воккхийла. ХӀокху кешнашкахь и музга воцург Мухьаммад бохуш ву, тӀехь зерат ду цунна. Дера вуй. Ӏадсалам Мухьаммад. Мухьаммад, да. Иза, тӀаккха кхин а дуккха а эвлаяийн дакъош долуш нах бу я? Дера вай. Уьш кхузахь дӀабоьхкина хилла а шайна бохуш, цхьацца. Дела, дика нах, дика нах, дукха дика нах ма бара вайна. Дика нах бара. Ас бакъдерг хӀунда ца дуьйцу хӀорш хӀинца вай? ХӀоранна цӀе а йохуш, кхеран хӀума дийца волавелча, дийцина ца валлал хӀума ду хӀара. Дика адам ду бохург дан а дац, хӀора каш тӀех мел волу олу, ас дайс дийна делара шу, ма хаза шу долчу хенахь олий дуй. Дела, дам дара. Декъал бойла кхош. Амин. Далла духара ма гӀертира иштта аларна. ТӀаккха. Муса, хьан ден каш окху уллехь ма дарий цхьанхьа иза? До дехьа ду вайн ден каш. ХӀа, гайтий вайша. Кхуза дӀавоьллина ву вай да Рамзан. ХӀа. Хамст Рамзан алар кхунах. Дала декъала войла кхара. ХӀара Рамзан вуй? ХӀокху Рамзан гуттара а сагӀина, и сагӀин гӀуллакхана дӀахӀоьттина хилар хӀара. Шен болх Ӏадбуьтий, ишколехь хехь вара кхара тохара. И болх Ӏадбуьтий, гуттара а и сагӀеш дукха ма хиларий, и сагӀин гӀуллакхаш, и яй кхехкош дӀахӀуттий хилар, тӀаккха тхо кегий ма хиларий. И кегий долуш, къамел чӀогӀа цхьа хаза къамел дан хууш, къамел хаза долуш вара. Гуттара а цунна улле хьийзара тхо, цӀаллиг цкъа а тхо дӀачовхийна, дӀадуьйла бераш, хӀара ду, важа ду аьлла, жижиг хьа а доккхий, тхуна хьан дуьйлал а олий. ЧӀогӀа самукъадалара тхан кхуьнца. Хьо еана вуй алара ас цуьнга, со школехь болх бина хьуна хьан хаьа. Учитель ма варий, учитель болх бина ма вара, шо шара. ТӀаккха хӀун яхара, со вечерний школехь хилара. ТӀаккха со вечерний школехь волу дела, цо оцу шайн и тезетана хӀуманна а дуй, кхоччуш чекхдала ма лаарий нахана хӀума. ТӀаккха соьга алара иштта цигахь саций хӀума дехьа, хӀума дехьа хьажахьа олий. 11 даьлча, 11-гӀа а даьлча урокаш чекхйовлура сан буьйсанна йолу школан. 11 даьлча а ца вагӀара. 12-гӀа ах даьлча хьакхочур вара, хьакхаьчча, ас алара цуьнга, декъала мел сан хан яйъехь, сан кхана подготовка езаш, дуккха а хӀума а ду, аьлла, ас и аьлча, яа миъна мукъане а вуй аьлча, валлахӀи, бакъ ма ду хьуна иза. Дукхах долчу хьолана ша яа миъна ларийна вац, бераш дузийра ша, аьлла цо. Вай шен да, сан хӀун кхаллина, хӀума ца дора аьлча дуй, ша и яй ду боцург а, и яам йоцург а, хӀокху заьӀам доьшучу хенахь хьан вуьшта а, и дӀа ша, и таг полностью, и цуьнан долуш долу хӀуманца, и дӀаверзина валлалц, хӀокху кешнашкахь хилар иза, юха цул тӀаьхьа цигахь долчу хӀуманна а сагӀа доккхуш, иштта зукар деш, иштта ша организатор, вот, короче. Дала декъала бойла кхош, Дела дахьа. Дика нах бу аьлла, иштта дан тешалла ду-кх вайн. Дика нах бара. ТӀаккха таханлера терахь, вай шиъ дӀахезаш волчунна а таханлера терахь довзийта луур ду суна, тахана 26-гӀа дуй, 26-гӀа дуй, 26-гӀа апрель ду вайн, 2024-гӀа шо а ду-кх вайн, иштта, яьлла хӀара бӀаьсте а ю, иштта еана. Муса, дика ду тӀаккха, хьан зерат Дала къобалдойла тӀаккха, кхечанхьа кешнаш тӀе а хӀуттуш, иштта зерат дийр ду-кх вай, Дала мукъалахь, Дала къобалдойла. Кхана тӀе гӀон долу вай везан Дела. Амин. Амин. Дала декъал бойла. ХӀара Элстинчохь молла хилла волу, молла лаьттина волу Болий каш ду. Дала декъал бойла кхуьш, Дала гечдойла кхарна. ХӀара Болий хӀусамнана, хӀусамненан каш ду. ХӀара сан ден-ненан ненан каш ду. Сайна яра кхуьнан цӀе. Дала декъал йойла кхарна. ХӀара сан даьн-ден вешин каш ду. Леча яра кхуьнан цӀе. ХӀара сан даьн-ден каш ду. ГӀиргӀа яра кхуьнан цӀе. Лечий, ГӀиргӀий бохуш. Вара шиъ. Леча воккха вара. 10 шо воккха ву алара, сан даьн-дашел 10 шо. Иштта. Делан эхарта дӀабирзина кхуьш. Дала гечдойла кхарна. Оха уллехь, оха кешнаш уллехь эцу, кешнийн кертара арахь эцу, завод лесхоз кертахь, гӀазкхий бара, салтий бара. Эцу гӀазкхаша шаьш кхера ма-белла буьйсанна цхьа хӀума, кхера ма-белла шаьш оха кешнийн агӀор хӀара герз хьадиттина. Герз деттара цара чӀогӀа. Дерриге а хӀара герз диттина, хӀара дерриге а хӀара чарташ эгна цара. ХӀокху беллачаьрца а цхьаьна тӀом бора-кх цара иштта. Дерриге а хӀара чарташ шовкъалеш еттаеллай, гергаш еттаеллай. Дукха чарташ дохийна ду. ХӀара кагдина ду. ХӀокху йистехь долу дукха долу чарташ иштта. И тӀом бахьанехь. Шегдина ду-кх цара, герз диттина. Герз деттаелла-кх царна. ХӀокхунна герз деттаелла. ХӀокхунна Герз ца кхеташ чурт. Цхьа наггахь хӀокху агӀор йистехь долу. Наггахь берг бен диссина дан а дац кхузахь. ХӀокхунна чӀогӀа герз деттаелла. ХӀара иштта долу чурт, лаг долуш долу, иштта долу хӀара гӀайракх чурт, даьндас тохура. И гӀаш тохура ХьаьжцӀайхина болу. Хьажош духуш ду алара, хӀара тайпа чурт дуй. Хьажошна духуш ду алара, хӀинца хӀара йоза. Дика дезаш хуучунна. Хуур дара, оха тӀаьхьа дерг хӀун ду. Терахь ду кхузахь. Терахь ду кхузахь. 1302 год ду моьтту суна по хиджре. ХӀокху тӀейиллина шаьлтай, топпай, тапча а ю, тур ду. ХӀокху чуьрта тӀейиллина а ю. Тапчай, шаьлта а ду. Иштта и чурт кечдеш хилча тера ду-кх. ХӀара сан пхоьалгӀа ден каш ду хӀара. Къумхан каш ду хӀара. Герз даьттаделла кхунна. О метте юккъе герга кхетта. Кийсак яьккхина, кхуза а кхетта. Дера даьттаделла герз. ХӀокху агӀор еттаелла. ХӀара цуьнан воккхах волчу вешин кӀант, вуй вешин каш ду, чуштар каш ду хӀара. Воккхах волу ваша хилла хӀара. Шира кешнаш долуш. Шира кешнаш долу юкъ ю хӀара. ХӀара сан виъолгӀа ден каш ду, Яндарбай Хьаьжин. Хьаьжа цӀа вахана а хилла хӀара тохара гӀаш. Хьаьжа цӀе лелачу хенахь. ХӀокхунна чуртан герз даьттаделла. Герз ца кхеташ, наггахь бен чурт диссина дан а дац. Алхьаьжжи ду моьтту. Яндарбай бин Ӏумхан. ХӀокхахь терахь ду. 1331 год по хиджре. Дукхара. ХӀокху Яндарбайн уллехь цуьнан вешин каш ду Мазай. ДӀа Къаим каш ду. Къаим каш ду. КхоалгӀа да хуьлу Къаимас. ХӀара Яндарбай Хьаьжин вешин Мазай каш ду хӀара. ТӀаьхьара терахь ду кхунна. 1334 ду бохуш ву-кх со. Иштта ву-кх. Яздина ду хӀокхунна. Мазай бин Ӏумхан. Мазай бин Ӏумхан. Къаим, ба ду, бин Алхьаьжжи ду моьтту, Алхьаьжжи. Яндарбай. 1335 шо ду-кх по хиджре, велла шо ду-кх. Лечу хенахь 25 шо бен хан ца хилла алара кхунна дендас. 25 шо долуш цхьа топ яьлла. Гангрена а хилла эцу чевнах. Чов эгӀа а эгӀина иштта велла алара кхара. ХӀара а ду И лаг долуш чурт ду хӀара, гӀайракх чурт. ХӀара цхьа хьажо хилча тера ду-кх. Яздинчух кхетар вай те оккхахь? Алхьаджи ду моьтту суна. Басхан бин Фасай делахь, иштта цхьа дам ду-кх. Велла волу терахь ду по хиджри. 1331 год. Ду-кх хӀара, иштта гӀайракх чурт ду. ХӀокхахь хӀара Музка-шайх каш ду. ХӀара го иштта бата а бете хуьлу кхуьнан гонахьа. Малайкийн чӀург лаьтта олуш хезна суна. Шайхал долуш. Дика стаг хилла ву-кх. Эвлаяийн дакъа долуш. Дала гечдойла, Дала декъал бойла кхуьнан. ХӀара а ду, хӀара лаг долуш долу гӀайракх чурт ду хӀара. ХӀара цхьа хьажо хилча тера ду. Оха тӀехь долу йоза, хала йоза ду хӀара. Дика деша хуур доцчуьнга деша а лур доцуш йоза ду хӀара. Велла волу терахь 1300, 505 ду бохуш ву-кх сан. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀара зиярт ду хӀара. Ӏабдуссалам Мухьаммад зиярт ду хӀара Элстинжахь. Кешнашкахь ду хӀара. Дала декъал бойла кхуьнан. ХӀара тхан юьрта молла лаьттина волу. Дала декъал войла. Дала гечдойла кхарна. Ӏабдулвахьид каш ду. Дала гечдойла. ХӀокхунна уллехь дӀавоьллина Янгулбаев Хаважи ву. ЯрагӀийн кӀант ИбрахӀим ву. ЯрагӀи ву. Индирбаев. Чумаков Муса каш ду. Дала декъал бойла кхуьнан. ХӀара сан ден-ненан каш ду, Манжаи. ХӀокхунна уллехь дӀавоьллина Яхьъя ву Бубаев. ХӀара сан ненан декаш ду. ХӀара сан ненан ненан каш ду. ХӀара сан девешин каш ду. Ӏийса. Куьйра а олуш хилла кхунах Ӏийса. Теркйистехь. Хорбазаш тӀе догӀу балха охьабаханчу хенахь хорбуш лелла. Ца хууш топ яьлла керах, чордакъ тӀера. Топ чу а йоьжна велла хӀара, жима волуш. 10-15 шо хилла хӀокхунна. Иштта долуш велла хӀара. Хеназа дахар хаьдда. Дала гечдойла кхарна, Дала декъал бойла хӀорш а, тӀегӀун долу вай а.